Azul fell-awen. Aseggas ameggaz i yakk Iqbayliyen. Ferḥeɣ s TQ5, la télé-nneɣ tajdiṭ, axaṭer aɣ-d-texdem les dessins animés s teqbaylit. Yennayer ameggaz i Leqbayel akken ma llan d Imaziɣen. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ad d-nessegri s useggas ameggaz, Yennayer ameggaz i Iqbayliyen si yal tamnaḍt di ddunit. Nettsellim ɣef Leqbayel merra anda ma llan. Aseggas ameggaz. Tanemmirt i la télé TQ5 i d-yusan tcebbeḥ-aneɣ tameɣra. Aseggas ameggaz i yakk Leqbayel, ḥemmleɣ-ken. D tagnit deg wayeg ad iniɣ aseggas ameggaz akk i Leqbayel-nneɣ, am wid yellan dagi deg Kanada, am wid yellan dinna di tmurt. Acekkeḍ ad ferḥeɣ aṭas s winat-agi, s la TQ5-agi d-innulfan. Awi-d ukan, ayen i d-yernan ɣur-neɣ yelha. TQ5-agi, la télé-agi, mennaɣ ad tt-id-neṭṭef akk akken ad tt-ṭṭfen akk Leqbayel dagi deg Kanada, u ad tt-ṭṭfen di tmurt, deg Fransa, anda yella Uqbayli. Yennayer ameggaz i Leqbayel anda ma llan, tanemmirt i TQ5. Ssarameɣ-awen talwit d lehna, d ayen akk i tessaramem. Aseggas ameggaz! Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Aseggas ameggaz i Iqbayliyen anda ma llan. Aseggas ameggaz i TQ5. Ncallah ad tennerni u ad teddu ar zdat. Ad srebḥeɣ Yennayer i yakk Iqbayliyen anida ma llan, Imaziɣen s umata, particulièrement Iqbayliyen. On remercie TQ5 ad d-ifkan l'occasion ad nehder deg télévision bac ad d-nini aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan. Nekkini akked yessi Dania, Sarah, ad neqqar bonne année à tous les Kabyles. J'aimerais profiter de cette occasion-là avec TQ5 pour vous souhaiter aseggas ameggaz. Ncallah d aseggas ara ɣ-d-yafen lxir u ṣṣeḥḥa. Nekkini d Lila, d-usiɣ-d Lwarda Mizar. Ad wen-d-iniɣ akk aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan, i Imaziɣen-nneɣ irkelli. Aseggas ameggaz! Azul. Azul fell-awen, ad wen-d-nini aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan, surtout ṣḥab n Tqerbust. Mreḥba yes-wen i TQ5, aql-aɣ ken-nettraǧu ula d kenni ad d-terzum ɣur-neɣ s ixxamen. Akken ad nezzeh, nectaq ad nẓer taqbaylit di tilivizyu, nectaq ad s-nsel i teqbaylit anda ma nerra, tarumit, tarumit. Nḥar melmi ara ken-id-neṭṭef. Afud igerrzen, teɣzi n leɛmer i TQ5. Akk aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan. Yennayer ameggaz! Aseggas ameggaz à tous les Kabyles du monde! Tadwilt Tiqbayliyin d tadwilt i tzemrem ad teẓrem yal ddurt di TQ5. Ssarameɣ d akken ad tesɛeddim lewqat igerrzen. Azul fell-awen, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, anda ma tellam. Bɣiɣ ad d-iniɣ afud igerrzen i terbaɛt-agi n TQ5 ɣef ccɣel-agi i d-xedmen akka, u ssarameɣ ad aẓen ar zdat, u ad kemmlen ccɣel-agi d-bdan akka, awufan, awufan akken ma nella, win iwaɛan, ama meẓẓi, ama d tameṭṭut, ama d argaz, akked ugad yesɛan ttawil, ad fken afud i tiliẓri-agi, axaṭer d asenfar inefɛen tamurt n Leqbayel, wala di tmura nniḍen n ddunit i merra. Tanemmirt tameqqrant i TQ5, win izemren ad tt-iɛawen, atan tqeddec leqdac d ameqqran. Merḥba yis-wen u tanemmirt yis-wen. Tadamsa. Tadamsa d nnuba ɣef ad nemmeslay ɣef liḥala n lerzaq di tmurt n Leqbayel. Amek tella tdamsa di tmurt n Leqbayel ass-a, amek nebɣa ad tili azekka? Gar wass-a akked uzekka, aṭas n wid iqeddcen acḥal aya deg unnar, mkul yiwen deg uḥric-is. Ad ten-nerzu anda ma llan, ad ten-nesseqsi. Yal tamsalt, ad neɛreḍ i wakken ad s-d-nawi tiririyin. Ilit yid-neɣ, ad twalim amek nella ass-a, amek nebɣa ad nili azekka. À TQ5, une nouvelle télévision que nous, nous sommes vraiment heureux. Nefreḥ aṭas s la télévision-agi, c'est l'avenir nneɣ dagi di Québec et le monde entier. Donc, nekkini Karim Iɣil, je soutiens cette télévision avec mon cœur et aussi avec mon argent. Si je peux le faire, je vais le faire avec un grand plaisir. C'est bon à voir lqahwa, c'est bon à voir tiḥuna, c'est bon à voir plein de choses, mais txuṣṣ yiwet lḥaǧa, c'est-à-dire winna yessiwḍen awal, ay ixedmen le lien gar n tmurt akked dagi, ad wayen akk, awufan partout di le monde ad ẓren amek i nella dagi, nekkni ad nẓer amek i tella tmurt aussi. Ad s-nini merḥba i TQ5 i d-yefkan tafat i tmurt n Leqbayel. Tiliẓri a ɣ-d-yefken awal, ad t-id-nini s ṣṣut iǧehden, ad t-yessaweḍ i mkul aqbayli. Tanemmirt i yineɣmasen-agi, aql-aɣ yid-wen seg wul s ṛṛuḥ, TQ5 ad tidir, aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt-nwen. C'est un honneur pour moi de recevoir TQ5 ar dagi ar ɣur-i. Ncallah tilivizyu ay yidiren, ay imɣuren, ncallah tilivizyu ad tt-walin akk medden di ddunit merra, kra n Uqbayli yellan di ddunit, ad tt-iwali, ad taweḍ ar ɣur-s, ad tt-walin merra, ncallah. Timsal n Tmazɣa d yiwet n tedwilt ad d-ittɛeddin yal aggur, ay ttinigen ar yal tama n Tmazɣa, ad d-imeslayen d yal argaz d tmeṭṭut amaziɣ iqeddcen ɣef tutlayt-is, ɣef timagit, ɣef yidles, ɣef tugdut, ad d-nesqucceḍ yid-sen imeslayen ɣef Tmazɣa. Qqimet yid-neɣ di Taqesmut. Umreɣ a Gouda belli ẓriɣ amiẓray neɣ tiliẓri aqbayli lenta Taqesmut neɣ tiliẓri n tmurt n Leqbayel. Tanemmirt-nwen aṭas. Ssarameɣ ad ẓreɣ neɣ ad waliɣ tiliẓri n timurawin yiḍen, am Lmerruk, am Lezzayer, am Tunes, am Itargiyen. Tanemmirt-nwen aṭas, tanemmirt ɣef aqdic-nwen, aṭas, aṭas, tanemmirt. Taqesmut TV tga anwasil amaynu li yellan ḥammas n Montréal, li skren kra imeɣnasen imaziɣen n tmazirt n Leqbayel, mmaɣen ad gis sawalen tamaziɣt timiḍi f tmiḍi neɣ 100% taqbaylit. Ar asen-nessaram tayafut ifulkin, ar asen-nessaram tudert iɣezzif, ar asen-nessaram ad zzugazen ɣ man tawuri-yan, ar nettiri ɣ imaziɣen yaḍnin ad skren ura ntni zud tawuri-yad, iḥas ur ufan ad d-acken s Taqesmut, ad gis skren isuyas-nsen ura ntni, ar awen-ttini tanemmirt, tanemmirt akk imaziɣen. Azul fell-akent, azul fell-awen. Ayɣer ala d yiwet n tedwilt ad d-ittuɣalen mkul snat ledwar di tiliẓri TQ5. Ilit di ttiɛad. Bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt i TQ5 mi d-tusam ass-agi. Ncallah ad tidir la chaîne-agi yakk Leqbayel. Ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer i TQ5, imi tettak asawaḍ i widak yebɣan ad iruḥen ad ssiwḍen awal-nsen, akk merra di tmura, ama di Lezzayer, dagi di Lkanada, acuɣer ala di tmura nniḍen, ttnadin widak yebɣan ad fken udem igerrzen i tmurt-nneɣ, udem yessefraḥen di tmurt-nneɣ, u xersum daɣen i tlawin-nneɣ. I tikkelt nniḍen, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, u daɣen ad wen-iniɣ logo-agi-nwen yecbeḥ aṭas, aṭas, aṭas. Aɛṭit ṣṣeḥḥa win i t-ixedmen. Azul fell-awen, imeshaniyen, timeshaniyin, wigad akk i ɣ-d-ittwalin. Ansuf yes-wen ɣer tedwilt Imeksawen. Imeksawen d yiwet n tedwilt ara d-yettawin ameslay ɣef tẓuri n uẓawan s teqbaylit. Ihi, ilit yid-neɣ, yal ddurt ad d-nawi amusnaw n uẓawan n tmurt n Leqbayel. Ilit yid-neɣ s wul-nwen, s tayri, s tmeẓẓuɣt-nwen lqayen. Ar tufat. Ad d-iniɣ la chaîne-agi TQ5, yeɛni d ayen yessefraḥen. Ttmenniɣ ad taweḍ s igenni. Ttmenniɣ ad teǧǧuǧeg. Tesɛu amkan-is di tmura n ddunit, ad taweḍ anda akken i yebɣa wul, anda akken i bɣan akk Leqbayel ad tt-walin, wa nefreḥ yis, wa nexdem nekkni daɣen, aql-aɣ dagi, ad nexdem, ad d-nefk ayen umi nezmer, ad nɛawen Leqbayel-nneɣ daɣen, wi izemren ad d-iɛawen, ad d-iɛawen, ilha ad nesɛu une chaîne dagi di Montréal. Abrid usirem d tadwilt i wen-d-tettheggi Ɣilas Ɛebdus. Trezzu ɣer tdukliwin di yal tamnaḍt di tmurt n Leqbayel. Tettak-asent tagnit akken ad d-binent deg leqdicat-nsent, ḥkut-d iɣeblan-nsent. Ilit yid-neɣ di ttiɛad n tiliẓri TQ5. Ihi, ad d-iniɣ a Leqbayel, anda ma tellam, ilaq-aneɣ ad nefk afus i TQ5-agi. D yiwet n tiliɣri s teqbaylit, ad d-ilin i Leqbayel. Ad sen-iniɣ, yal yiwen s tezmert-is, yal yiwen s wayen umi yewɛa, i wakken ad nebdu TQ5-agi-ni, i wakken ad teddu ar zdat, i wakken ad tesheggi ahilen izaden, ahilen ifazen, s teqbaylit i Leqbayel. D nettat ara ɣ-d-yawin amkan-nneɣ, amur-nneɣ, anda ma nella. Samir Rabhi, je suis vice-président de l'association Talsa Awqas Humanité. Nefreḥ mliḥ ass-a mi d-usan ɣur-neɣ widak n la télé Taqsemmus, TQ5, c'est une chaîne teqbaylit tajdidt. Donc, hada tessawaḍ lexbar d acu xedment tudrin iṭnin, acu iṭrun i tmurt, u di tessawaḍ lexbar-nneɣ i tmurt. Ncallah, balak daɣen ad ẓren widak n tmurt, puis daɣen ad ẓren widak n illan d Leqbayel daɣen daha. Donc, lɛeslama-nwen, nefreḥ mliḥ s yis-wen. Isem-iw Salim Telmani, je suis le fondateur de la radio Yanni. S lferḥ d ameqqran ass-agi, imi walaɣ atmaten-nneɣ, la télévision taqbaylit TQ5. Ncallah, d widen i iruḥen mebɛid di lecɣal-nsen. Ad d-yawin ayen ilhan i teqbaylit, ad s-isgerrzen lxedma i teqbaylit. S yis-neɣ aussi, ilaq ad s-nefk afud ameqqran, ama s tedrimt-nneɣ, ama s les moyens-nneɣ, i wakken la télévision akka TQ5, ncallah, d tin akk ad d-ijemɛen Leqbayel anda ma llan. Irfiqen d tesgilt, ini-d ad d-iniɣ azul. Ini-d ad d-iniɣ ad d-tuɣal ɣer ɣur-wen tikkelt deg 15 n wussan. Ini-d ad d-iniɣ d tasgilt n uskasi di tsertit, timetti, d yidles d wayen i d-icudden ar ɣur-s. Tasgilt, ini-d ad d-iniɣ, d tin ara icudden lexyuḍ gar imezdaɣ d wid iqeddcen deg unnar aserti, di tmetti, deg yidles, ulamma d tadamsa tedda ɣer ɣur-s. Tikti-nni yellan d iseggasen ayagi-nni, ass-agi tuɣal d tidet. Zik tella kan d tikti gar wigad iḥemmlen taqbaylit. Ass-agi tban-d am yiṭij, ad d-tlal tilivizyu taqbaylit, d ayen i nettraǧu d iseggasen ayagi. Ass-agi nit, tilivizyu-agi mi ara d-tlal, d tin ara ɣ-d-yawin ayen i nettraǧu acḥal ayagi, ixaṭer s tilivizyu tzemreḍ ad tesbaneḍ amennuɣ aserti deg Iqbayliyen, tzemreḍ ad tesbaneḍ yis idles-nneɣ, aṭas i iqeddcen, aṭas i ixeddmen yal ass, imi ur ufin ara anda ara d-banen, ur neẓri ara d acu i f iqeddcen, d acu i xeddmen, wigad yettarun, wigad icennun, wigad yettdisinin, wigad ixeddmen akk ɣef yidles-nneɣ. S tilivizyu taqbaylit ad d-banen, ad sen-nefk amkan, ad sen-nefk azal, ad ten-id-nessali. TQ5-agi-nni, la télévision taqbaylit, ad neḥyu, ad neḥyu taqbaylit. Bac ad tt-issinen, mačči kan ɣur-neɣ, ad tt-nesseḥfeḍ i widak yellan berra, neɣ ad tt-issinen dagi, ad tt-issinen berra. Win ur nesɛa kullec, ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud, nezmer ad nehder, nezmer ad nexdem la science, ad nexdem la technologie, ad nexdem kullec s lluɣa-agi, lluɣa n lejdud-agi, mazal ad tt-neṭṭef, mazal ad tt-nernu, ad tt-nerfed, ad tt-nerfed sufella. Ma d nekkini, ferḥeɣ, ferḥeɣ mačči ciṭuḥ, ferḥeɣ aṭas, uɣaleɣ d amecṭuḥ, uɣaleɣ-d wasmi meẓẓiyeɣ, bɣiɣ ad nesseḥfeḍ mliḥ taqbaylit, ttqellibeɣ wasmi sɛiɣ 10 snin, illa kul ṭṭaqa, bɣiɣ taqbaylit ad tt-nerfed, ad tt-neǧǧ i warraw-nneɣ, ad tt-refden warraw-nneɣ, ad tt-heddren dagi i tmurt, ad tt-heddren berra, ad tt-heddren akk leǧnas nniḍen. Tesɛa lefhama, tesɛa irgazen, tesɛa tulawin, tesɛa argaz ad tt-irefden. Ferḥeɣ aṭas, nekkini ayen imi zemreɣ ad xedmeɣ, ayen ara d-fkeɣ nekkini ad d-fkeɣ, ayen imi zemreɣ, ayen umi ur zmireɣ. Ad hedreɣ i wagad ssneɣ, agad yellan usawen, agad yellan swadda, xaṭer tagini ilaq ad tt-refden akk medden. Mačči yiwen ad tt-irefden, mačči ḥaca kunwi ad tt-irefden, ad tt-nerfed akk, ad kkren akk Leqbayel, ad kkren lejdud-nneɣ, mazal ad kkren, ad ḥyun, ad nerfed tamurt-agi-nneɣ, ad d-tegri tamurt, ad d-tegri ɣer ilmeẓyen, ad d-tegri nutni ad tt-irebḥen, nutni ad tt-irefden, nutni ad tt-irebḥen. Nekkini ferḥeɣ aṭas, mačči ferḥeɣ aṭas, wala bɣiɣ ad ttruɣ. Afus deg ufus, ad ḥyu TQ5. Ilaq ass-agi Leqbayel ad ten-yawi nnif i wakken ad d-ɛawnen, mačči kan s lehdur, ilaq ad d-ɛawnen s usurdi. Ama yella yiwen, acḥal Imaziɣen i yellan, acḥal Leqbayel i yellan di ddunit merra, ma yella mkul yiwen ad d-yefk 1 dollar, neɣ 1 euro, neɣ 10 dinar, i nezmer ad s-nefk afud, ilaq Leqbayel ass-agi ad ten-yawi nnif, Imaziɣen, ilaq ad d-fken asurdi i wakken ad sen-nbari abrid i wigad-agi yebɣan ad aɣ-mḥun. Mačči kan s wawal, axaṭer ma yella wigi ur s-ngar ifadden, ad aɣ-yawi wasif, aɣ-yawi d asawen, unag medden iwwi-ten akk d akessar. Nekkni ad aɣ-yawi d asawen. Nezmer ad nessali, ad nessiweḍ mebɛid tilivizyu-agi, u d tagi ay d afan f la culture-nneɣ, f l'identité-nneɣ. Ihi, ila ttekleɣ fell-awen ass-agi, ur ilaq ara ad nebru i ṭṭbel deg waman, axaṭer mulac ar nnger i la nteddu. Awal-iw ar dagi, ssarameɣ ad d-ldint akk wallen-nwen, u ad d-tefkem afud mkul yiwen akken i yezmer. TQ5 tesɛa azal-is d ameqqran, iwac, ɛla ḥsab deg la guerre des langues qui existe actuellement, caṭent tutlayin nizmer ad negrent. Donc, tiliẓri n tajdid TQ5 tzemmer ad tawi amur ameqqran deg la lutte n illan gar tiliẓriyin n illan. Ass-agi, TQ5 tusa-d bac, avec une équipe compétente de qualité, tzemmer ad tennaɣ, ad tawi amkan-is, parce que tura, une langue, bac ad teqqim, ilzem ad tekcem dans les esprits, ilzem ad tekcem deg yexxamen. Alors, TQ5, j'espère bien et je suis convaincu qu'il va être une télévision de qualité. Tasekla d yiwet n nnuba i wen-d-ittheggi Mass Ḥamid n At Sliman, d nnuba irezzun ar imyura n teqbaylit i d-ittarun s teqbaylit ungalen, anda ma ten-yuɣ lḥal di tmurt n Leqbayel, ilit di ttiɛad yal ddurt yid-neɣ di TQ5. Azul, azul, sliɣ belli txemmem, tettɛeṭṭil ara tili tiliẓri Leqbayel, d ayen yessefraḥen s waṭas, imi deg wannar-agi n tsekla neḥwaǧ tiliẓriwin ara yefken afud i tsekla taqbaylit, tsekla tamaziɣt. Neḥwaǧ i wakken ad nettwali isaragen, i wakken ad yili leqdic adelsan, ayen yakk yeɛnan tasekla, ayen yeɛnan, ad d-iniɣ, idlisen. Ad d-iniɣ d ayen ilaqen s waṭas. Ssarameɣ ad qwent tiliẓriyin ara iqeddcen ɣef tsekla tamaziɣt, tasekla tamaziɣt, ɣef annect-agi s-iniɣ afud igerrzen. Ssarameɣ d leqdic ara yesnernin adlis-nneɣ amaziɣ. Tanemmirt. Azul fell-awen, azul fell-akent. 101 tamsirt n teqbaylit i kenwi d kennemti. Akken ad tissinem ad teɣrem, ad tarum tameslayt-nwen, tameslayt-nneɣ, tameslayt imenza-nneɣ. Ilit di Ṭṭaq Smus, yal tasgilt s teqbaylit, yal tasgilt i teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Tizlit ɣer Yiqbayliyen d aɣerbaz n tudert. Ilit-nneɣ di ttiɛad, di tesgilt, aselmed s tezlatin. Di tazwara, ansuf yis-wen imi d-tusam. D ayen yessefraḥen imi llant tmuɣliwin-agi neɣ les initiatives am tigad-agi i usnulfu n tilivizyu tamaynut. D ayen f ay d-yessawal umussu adelsan seg useggas n 80, ad nɛawed aseggas n 89, aṛṛabul newwi-t même ar ddewla di 90 d Meɛtub i t-imudden. Mbeɛd akin tlul-d BRTV. BRTV ma hwa-wen terẓa yiwen usalu d ameqqran i d-ibeggnen belli nezmer ad nesɛu tilivizyu s teqbaylit. Mais syenni wid ṭebbiren dagi di tmurt xemmen aṭas, mbeɛd snulfan-d TV4, i yesɛan ayen i d-tewwi d azal yelha akked lexṣaṣat-ines, yella wayen f ay ur nettemsefham ara akka am isekkilen n taɛrabt i sseqdacen. Meɛna ufan mačči yiwet n tilivizyu kan ara yilin, ad ilint aṭas n tilivizyuwat tilelliyin. Tanu ufan si berra ad qedcent, axaṭer dagi le code de l'information, c'est un code pénal bis i terran ur tesɛiḍ ara tilelli n umeslay neɣ tilelli ad d-tiniḍ. Ma hwa yawen, il y a le pouvoir, l'opinion publique et le journalisme, neɣ les mass médias, c'est trois éléments différents. Nekkni, c'est le pouvoir exécutif i yesselḥayen kullec. Donc, ma yella nebɣa tamaziɣt ad tidir am tutlayin nniḍen, acku d aṛṛabul n l'UNESCO i yexdem Claude Hagège d imeddukal-is deg useggas n 2009, sya ara naweḍ ar s agemmaḍ n 2050, si 6000 n tutlayin i yellan tura di ddunit, 3000 ad negrent. Ma yella ur nessaweḍ ara amur ameqqran deg-sent, d tigad yellan di timawit, di Tefriqt taberkant neɣ di l'Amazonie. Ma yella ur nessaweḍ ara ar ttawilat-agi, ce qu'on appelle les nouvelles technologies de l'information. Ayɣer? Xaṭer ass-agi tiliẓri neɣ tilivizyu, tzemreḍ ad twaliḍ s internet, tzemreḍ ad tt-id-captiḍ s satellite, c'est ça les nouvelles technologies. Ilaq ula d nekkni ad nɛeddi ar annect-agi-ni. Mačči kan ḥala tira i ilaqen, tlaq-aneɣ ula d l'image. Amur i nesɛa igerrez, l'avantage di tilivizyu, c'est que tesdukkul awal d wunuɣen avec l'image. Et surtout, ɣas ma hwa s tutlayt taberranit i d-ihḍer yiwen, tzemreḍ ad s-txedmeḍ tasuqilt, le sous-titrage. Donc, nesɛa un grand avantage akka, ma nwali tikad akk n ddunit yeṭṭfen amkan ar ass-agi yecban CNN neɣ acu, neɣ Euronews, ad ten-tafeḍ s waṭas n tutlayin. Nekkni awufan ula d nekkni nesɛu ṛṛadyu-nneɣ n teqbaylit. I deg wannect-agi, nekkini d ayen yessefraḥen, imi i d-tezwarem ar s annar, ar s annect-agi, ɣas si berra, si Lkanada, ayen swayes i zemreɣ ad ken-ɛawneɣ, imi d-ɛeddaɣ-d si BRTV, ɛeddaɣ-d si Ṛṛadyu n Lezzayer, donc ayen i zemreɣ ad ken-ɛawneɣ, ad d-nini kan afus d ufus akken Taqbaylit TV ad d-tlal u ad tidir. Azul fell-awen. Tanemmirt. Akken kan i ɣ-d-yelḥeq yiwen isalli, akken kan i ɣ-d-yewweḍ yiwen isalli ɣef tnekra n tiliẓri n teqbaylit, tin amu qqaren Taqbaylit TV. D isalli yessefraḥen aṭas. Imi amennuɣ ɣef teqbaylit ur yezgi yella d amennuɣ kan asertan. Ddeqs n tɣula neɣ ayen amu qqaren s tefransist les domaines, ddeqs n yeḥricen anida taqbaylit tuẓa ɣer zdat, acu ddeqs n yeḥricen nniḍen anida txuṣ aṭas. Am uḥric-agi amu qqaren aḥric n teɣwalt s useqdec n tiliẓri. S tefransist, le domaine de la communication en utilisant les moyens audiovisuels, la télévision. Ihi, amennuɣ-agi deg uḥric n teɣwalt ad d-yernu aṭas ar umennuɣ deg uḥric adelsan, neɣ aḥric n tussna, neɣ aḥric n tussnakt, neɣ iḥricen akk n umennuɣ i yessefk taqbaylit ad taɣ. Ihi ass-a, aḥric-agi n teɣwalt, neɣ aseqdec n wallalen am tiliẓri, am wagi, am usenfar-agi yekkren akka, wagi n Teqbaylit TV, d ayen ara d-yawin aṭas i tutlayt neɣ idles n teqbaylit s umata. D acu ara d-yawi i tutlayt? I tutlayt ad issizzel awal, ad issizzel akk awalen imaynuten, awalen atraren, imdanen irkul akken teẓram, ayen amu qqaren tamsertit n l'assimilation, ddeqs n lmaḍerra i d-tewwi i teqbaylit, i d-tewwi i yilmeẓyen neɣ iqbayliyen s umata. Tiliẓri-agi d ayen ara d-yerren taqbaylit, tutlayt n teqbaylit s abrid. Rnu ɣur-s, rnu ayen nniḍen, di tmeddurt s umata, akken neẓra, akken nessen ar ass-a, idles aqbayli ur yuzzil ara gar iɣerfan n Tefriqt n Ugafa, ama d iɣerfan yettmeslayen s taɛrabt neɣ d iɣerfan yettmeslayen s tutlayin nniḍen. Ihi, ay atmaten, asenfar-agi d ayen ara yessizlen idles n teqbaylit, idles s umata, ama d ayen icudden ar uẓawan, ayen amu qqaren la musique, ayen icudden ar tsekla, la littérature, ayen icudden ar tdamsa, l'économie, ayen akk iḥricen, yal aḥric yettidiren Iqbayliyen di temnaḍt n tmurt n Leqbayel, neɣ ayen ttidiren Iqbayliyen di tmura nniḍen, ad yaweḍ ar iɣerfan nniḍen. Donc, pour d'autres peuples, iɣerfan nniḍen yettmeslayen tutlayin nniḍen, d ayen yelhan akken iɣerfan, axaṭer deg uḥric-agi acu ad d-tawi teɣwalt, la communication, d acu ara d-tawi? Ad d-tawi ayen amu qqaren l'intercompréhension neɣ la cohabitation, axaṭer ticki amdan akka i d-yettwali win yettidiren idles nniḍen, dans une autre culture, un environnement, tamnaḍt tadelsant, un environnement culturel nniḍen, ticki iwala-d si tiliẓri, s ttawil n tiliẓri akken i amek i tettidireḍ, ad yissin tutlayt-inek, ad yissin ayen amu qqaren insayen, les traditions-inek, d ayen ara yesqerben iɣerfan ad yuɣalen ahat ad myeḥmalen, ahat wa ur yettagad wa, akken i teḍra ɣer ass-a dagi di tmurt-nneɣ, neɣ di tmura n Tefriqt n Ugafa, wa yettcukku deg wayeḍ, wa ur iḥemmel wayeḍ, acku xaṭer ulac win yessnen wayeḍ, ahat adabu ur yexdim ara ayen iwata akken iɣerfan-agi imdanen ad myussanen, idelsan, donc les cultures, ad myexlaḍent, yal amdan ad yissin idles n wayeḍ. Tiliẓri-agi Teqbaylit TV, ad d-tawi, d lḥaǧa meqqren akka d-tewwi, d lḥaǧa meqqren akka d tikti-agi, d ayen izaden aṭas, acku, akken i d-nniɣ, idles-nneɣ ad yuɣal ad yazzel, sera vulgarisé, ad t-issinen yimdanen nniḍen, neɣ ad t-issinen Iqbayliyen s umata. U diɣ, akken i qqaren, d tagnit ara yettunefken i Yiqbayliyen i d-isnulfuyen di yal aḥric, akken ad sɛun ula d nitni awal-nsen, ad sɛun amḍiq-nsen di tiliẓri, ad ddun ar tiliẓri-agi yettmeslayen idles-nsen, tutlayt-nsen, akken ad d-banen din, ama d inaẓuren, donc, imdanen yettilin deg uḥric n tẓuri, ayen umi qqaren lfen neɣ l'art, ama d icennayen, ama d wigad iqeddcen deg unezgum, ama d wigad issunnuɣen, les dessinateurs, les peintres, wigad isseɣmuyen, les peintres. Donc, wigad-agi akk ad sɛun amḍiq-nsen, ad sɛun amkan-nsen di tiliẓri-agi, acku ar ass-a, inaẓuren-nneɣ, akken i qqaren, ur ufin ara amḍiq, ur ufin ara amkan anda ara d-banen, imi tiliẓriyin n tmura n Tefriqt n Ugafa, tuget-nsent alkul d tiliẓriyin n taɛrabt neɣ n tefransist. Nesɛa akka ar tura yiwet n tiliẓri yettmeslayen s yisem n Imaziɣen i merra, tagi umi qqaren BRTV yellan di Fransa, acu ur tefki ara azal meqqren i teqbaylit kan. Nekkni nettnadi akka tura, nettnadi imdanen ara iqeddcen di teqbaylit, ad d-issufraren taqbaylit, acku s teqbaylit i swayes ara d-banen iɣerfan nniḍen. Akken i d-nniɣ, ad tmudd, mi d-nniɣ akken akka tura ad tmudd tiliẓri-agi d tagnit meqqren i yimdanen, i Yiqbayliyen i d-isnulfuyen, neɣ agad ixeddmen akka deg yeḥricen s umata. Ama deg uḥric n yidles, ama deg uḥric n tussna, mačči ala taẓuri kan, mačči ḥala ccḍeḥ neɣ aẓawan, ula d iḥricen nniḍen. Nekkni ar ass-a aql-aɣ nqeddec ddeqs, ssneɣ kan imdanen nqeddcen deg iḥricen nniḍen, acu ur sɛin ara awal, bɣan ad d-mmeslayen ɣef wayen iqeddcen di tiliẓriyin, acu tiliẓriyin mačči nsen, mačči d taqbaylit, acku ɣef teqbaylit i qeddcen. Ihi, tiliẓri-agi, tagi umi qqaren Taqbaylit TV, d lḥaǧa d asenfar meqqren aṭas, ad nsennemmer aṭas agad i d-igren leqdic am wagi, nessaram-asen afud igerrzen akka si sya ɣer zdat. Mačči weḥd-sen, ur asen-nini mačči weḥd-wen kan i tellam, aql-aɣ nekkni deffir-nwen alkul, ayen sran akk, ama s kra n win iqeddcen ar teqbaylit, afus deg ufus, Taqbaylit TV ad d-lal. Qqimet yid-neɣ yal aggur, tadwilt Imusnawen, d tin aɣ-yawin ar yal amusnaw aqbayli yettidiren di yal tama umaḍal. Tadwilt Imusnawen d tussna, d tayri, d tidukla. Asmi nella neqqar i lycée technique, nekk d Harun Ouahmed, on avait décidé de faire le premier dictionnaire teqbaylit. À l'époque, justement, la télévision, on avait un problème, mot technique et la télévision. Alors, neṭṭef-d justement, nettxemmim. Nufa-d yiwen wawal, qqaren-as tiṭṭifẓert. Ittusemma, quand on dit une parole, la parole. Ad d-tiniḍ awal, awal ilaq ad tɛebbreḍ, ilaq ad thedreḍ, ilaq ad bac yefhem yiwen. Une image, elle vaut mille mots. Mais la télévision, elle assemble l'image et la photo, ça veut dire on a un moyen qui est encore 10 000 fois plus puissant. Ittusemma win ifehmen ad yefhem, ad iḥuss, yernu ad tekcem zdaxel. C'est pour ça, c'est très important ce que vous faites. Ittusemma vous facilitez, vous apportez la science, vous aidez les gens à se connecter, à se connaître, à se sentir à l'aise. Et l'information, elle est très, très importante. Nniɣ-ak-id toutes les réactions chimiques i iḍerrun, i yettwaxedment, ttxedment, pourquoi ? Parce qu'il y a un contact. Amek i qqaren nekni Leqbayel, afus deg ufus. Yernu le contact, mi ara yili, ittusemma ad tḥusseḍ. Mi tḥusseḍ, ad twaliḍ, tu deviens curieux, ad tfetḥeḍ allen-ik, ad tfetḥeḍ imeẓẓuɣen-ik, ad tḥewwseḍ, ad tcummeḍ. Sans contact, ad tagadeḍ. Mais ma yili le contact, afus deg ufus, déjà tella la force. Ma tili la force, tout est possible. Amek i d-nenna, nenna-d afus deg ufus, wakken Taqbaylit TV-agi ataya ad d-tlal yernu ad texisti. Zemren ad d-awin tura, ad d-sbeggen i lɣaci ayen yellan, ad d-awin tidet. Ad s-inin wihen yemsex, wihen zeddig, wihen akka, wihen akkagi, di tmurt-agi. Ad d-awin ma yella kra i yellan, zemren ad t-id-awin ula si berra. Ma akka i ak-d-fkeɣ, ad s-tiniḍ atan yenna-yasen Maǧid, aman kra, llan waman di kra n tudrin ur ṣliḥen ara i tissit, ɣas tenna-d lḥukuma ṣelḥen. Nezmer ad nawi cwiṭ kan n waman, ad t-nawi ɣer Genève, ad d-awiɣ ajurnalist kan keččini. Sunat ad s-iniɣ akkenni, c'est des spécialistes, atni waman-agi s usili ad ten-imuqel, s usili ad ten-imuqel. Akkenni d ṣṣeḥ ur ttwaswen ara, ad s-iniɣ atan, taddart flan, dinna nnan-awen ttwaswen, ça fait évoluer les recherches. Dagi ad uɣalen s-qqaren awah, waqila d atmaten-iw neɣ d weltma neɣ d gma ara yettewten sunat-agi, ad nuɣal ur nettraǧu ara ad ɣ-d-awint, xaṭer dagi nekcem tura deg yiwet, nekcem dans un engrenage, nekcem deg yiwet n sensla, awi-d kan idrimen ur cliɛen ara akk, yuɣal lɛebd ur yeswi ara, ṛṛuḥ ur yeswi ara, kullec ur yeswi ara. Awi-d kan tjebdeḍ tedduḍ ar zdat. Nuɣal nettu yakk belli ula nettu ula d iman-nneɣ. Zik meqqar nella cwiṭ Iqbayliyen, tura d acu-yaɣ akk, kecmen-aɣ idrimen-agi, kecmen-aɣ leḥraca, kecmen-aɣ uyennat, nuɣal nettu ula d tamurt-nneɣ, ula d la particularité nesɛa, neqqim di tmurt-agi, meqqar cciɛ d iẓawaliyen, neqqim di tmurt-nneɣ d Iqbayliyen, neqqim ad nehder tidet, wayen yummez, yummez. Ma nuɣal nekcem-d kullec, afus deg ufus, akken Taqbaylit TV ad tidir, ad s-nsemmi mawayas Yidir. Tadwilt zik-nni, d yiwet n tedwilt ara d-yawin tameslay akked wawal ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan wat zik, ayen d-nnan d wayen xedmen. Ihi, ilit yid-neɣ di ttiɛad i wakken ad teslem u ad twalim ṛṛeḥba n tɣaltin n tmurt n Leqbayel. Akken yenna umedyaz, seg udrar i ɣ-d-tekka tiɣri, s amennuɣ mebla tikli, s wawal-nneɣ ad nili, ass-a ad yif iḍelli. Imi d abrid n tjaddit i nteddu, ulac, ulac akukru, ur nettruẓu, ur nkennu. Itran uzekka, d yiwet tedwilt i wen-ttheggiɣ nekkini Mexmuxen Jeǧǧiga, ara yettilin deg wahil n TQ5. D tadwilt ara yettruḥun, ara yerzun s ixxamen n warrac imecṭuḥen, ad nẓer asirem-nsen. Nekkni ad neɛreḍ ad nessiweḍ akk i lebɣi deg wulawen-nsen. Ilit yid-neɣ di ttiɛad, TQ5. Azul fell-awen, azul akk Leqbayel merra, ama d wid yellan di tmurt n Leqbayel, ama d wid yellan di berra n tmurt. Ad iniɣ di tazwara, ad iniɣ merḥba s wigad imeqqranen-agi, TQ Taqbaylit, tilivizyu n teqbaylit, i yesɛan aḍar-is u axxam-is di tmurt n Montréal, di Kanada. Tilivizyu-agi n teqbaylit ilaq Leqbayel merra ad fken afud d ufus n lemɛawna i wakken ad tennerni, ad timɣur, xaṭer ad texdem aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n wayen isufar ara texdem, ama d ayen yeɛnan ḥewwis, ama d ayen yeɛnan addal, nekkni akka bu yecban, yeɛni ad hedreɣ ɣef addal. Tilivizyu-agi ad d-tawi akk imyura, ama d ddabex uḍar, ama n wayen nniḍen, ama di lboks, ama di lɛum, ama di tazzla, ama di kullec. Annect-agi akk ad yelhu, ad yefk udem igerrzen akk i Leqbayel merra anda llan, i wakken ad ufraren u ad sen-nmenni afud igerrzen, u ad sen-nmenni talellit i tilivizyu n teqbaylit n Kanada. Ad iniɣ ilaq ad nemɛawan akk, akken qqaren, afus deg ufus, akken taɛkumt ad tifsus. Afud igerrzen, yernu ad iniɣ ɣurwat ur ttaken afus daɣen. Ad iniɣ tanemmirt, TQ5 taqbaylit, afud igerrzen, ad ken-iɛawen Rebbi. Asegwi d yiwet n tedwilt ara d-yilin sɣur Caf Xaled, yal ddurt di tiliẓri taqbaylit TQ5. Ilit di ttiɛad. Nesɛa. Riche la culture, nekkni ttawin-aɣ-d la culture égyptienne. Wac dexlen? Et ça a été toujours comme ça. Nekkni la culture-nneɣ ur tt-nwali ara. Bɣan ad tt-pirdin, ad d-awin tayeḍ. Belli tamurt-agi mačči nneɣ, n wiyaḍ. Nesɛa la télévision. Nesɛa yiwet, nsen. Ar tura, di lweqt-agi i di nella, ur sɛan ara tugna ad d-ihedṛen fell-asen. Ma zemreɣ ad tt-id-rreɣ ɣer tṛumit, le peuple kabyle et les peuples amazighs d'une façon générale n'ont pas d'image, n'ont pas d'audiovisuel qui parle pour eux. D wiyaḍ i d-iheddren fell-aneɣ, wiyaḍ ma d-heddren fell-aneɣ, teẓram amek. Mačči d lxir i ɣ-ttbuddun. Yakk les chaînes-agi ad d-heddren i warraw-nneɣ, i tilawin-nneɣ, i temɣarin-nneɣ, s tutlayt ur nelli d tutlayt-nneɣ. Di Paris, d amḍiq wis tlata anda i d-nberreḥ s tiliẓri-agi tamaynut TQ5. Tikkelt tamezwarut di tmurt n Leqbayel deg Ukeffadu 11 ɣuct, tis snat 16 di septembre di Montréal, tagi d Paris, d ass-agi 29 tubeṛ. voudrais bien un peu plus de guitare acoustique. Kina ruḥeɣ-d s lferḥ d ameqqran, xaṭer teɛna-yaneɣ akk temsalt-agi. D lluɣa-nneɣ, teɛna yakk Leqbayel merra, mačči ḥala nekkini, mačči ala icennayen, xaṭer dans la culture, il y a beaucoup de choses. Plein de gens que je connais sont contents qu'il y ait une télévision TQ5, c'est normal, c'est quelque chose de beau. Après, pour les convaincre, c'est avec le travail. Lxedma, quoi, c'est-à-dire le côté artistique, la présentation, enfin tout ça, ayen ay yessalin akka di ccan n teqbaylit, ma nruḥ ad nferǧ tilifizyu-agi, ad nefreḥ, nezmer ad nzux akkagi s yiman-nneɣ. Ssarameɣ ɣer din ad teddu. Ẓriɣ belli llan wuguren d imeqqranen bac ad ixdem yiwen tilifizyu. Meɛna nessaram akka wigad tt-yesɛan deg wul, wid yesɛan lḥir, yesɛan daɣen lkuraj, ilaq daɣen wid yesɛan tamussni, axaṭer d lḥirfa. Mačči mi tebɣiḍ ad txedmeḍ, ilaq ad truḥeḍ ad d-tlemdeḍ amek ara txedmeḍ, axaṭer d lḥirfa, il faut être professionnel, il faut se former, il faut essayer d'avancer. Lḥir yelha, tamussni tɣelb-it. Waqila agad i d-isnulfan, imḍebbren i d-isnulfan ṛṛay-agi, ufan-d lebɣi, ilaq ad sfehmen mliḥ i yimdanen. Il faut beaucoup d'informations, autrement ad ilin aṭas n yimdanen i izemren ad d-ɛawnen, ama s uxeddim-nsen, ama s usurdi, ama s wayen akk umi zemren. D acu, donc j'insiste encore une fois de plus, ilaq l'information. Di tzeqqa n Pullman dagi, deg yiɣrem n Aubervilliers, agezdu n Seine-Saint-Denis. Aql-aɣ dagini akked yiwen n gma-tneɣ, wagi d aselway n turafin neɣ les taxieurs n yiɣrem n Paris, wagi Mass Lmulud. Azul fell-ak, awal akkagini ɣef tlalit-agi n tiliẓri tamaynut TQ5 neɣ Taqesmust, d wayen i tettwaliḍ, d wayen ara twaliḍ sya ar zdat. Atan ɣur-k usawaḍ. Azul akk fell-awen. Nefreḥ aṭas nekkni i d-wwḍen ar dagi, parce que l'événement-agi ad t-nettraǧu acḥal ayagi, puisque nexdem daɣenni ccɣel wayeḍ, yiwet la télévision-nneɣ daɣenni, ad tt-id-iniɣ, Berbère Télévision. Nella deg seg wasmi i tkumaṣa ar tura, nɛawen-itt aṭas. Tura ad nkemmel ad nɛawen Berbère Télévision, akked tagi daɣen i d-ilulen, ilaq ad as-neg afud bac ad tekcem ar tmurt n Leqbayel, ad tt-nwali dagi, ad tt-nwali dans le monde entier. Ad nessaram belli teẓram belli le média, c'est quelque chose d'important pour un peuple. D lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas. Tigi Rebbi dɣa d tin ay yaẓen ar zdat, la télé-agi-nneɣ ad tesdukkel irkul, ad tesdukkel akk Imaziɣen n Leqbayel anda ma llan. U ad nerẓ asalu yellan zik, u ad llint wallen-nneɣ ugar n wakka llint tura. Tanemmirt. Tanemmirt-inek, tudert yelhan s teɣzi n leɛmer-ik. Tanemmirt. Ass-agi mačči kan d tameɣra, ass-agi d taguri n llsas i tiliẓri-agi. Leqbayel ilaq ad ẓren anda bɣun llan d akken d ass yesɛan azal ameqqran. Ilaq ad nɛawen tiliẓri-agi, imi d nettat i d lemri-nneɣ. D nettat i ɣ-d-yerna ayen i nebɣa, d nettat i ɣer ara nesmuqul, ama deg isallen, ama di tugdut, ama di tfaska, ama di yal aḥric i icudden ar tmetti n Uqbayli. Ihi, ilaq ad d-gren afus ar tilivizyu-agi, mazal tignatin ar zdat, ad steqsin u ad walin amek i zemren ad tt-ɛawnen. Ass-agi, tilivizyu-agi, ma nsers les espoirs akk, ayen ilaqen deg-s, ilaq nettat ad aɣ-t-id-terr. D atmaten-nneɣ, numen-iten, nḥemmel-iten, mi ilaq ad nfeṣṣel lecɣal akken ilaq. Ma nebɣa ad nessiweḍ, ilaq ad nehder tidet ar ṭṭabla, ad nsers, ad nexdem am akken xeddment tiliẓriwin umaḍal merra. Ma nebɣa ad yili ttbut ar taggara. Nekk ad d-iniɣ xedmen ayen yellan deg ufus-nsen, atan llin l'actionnariat i wid Leqbayel yebɣan ad ɛawnen, wagi d ttbut d akken tilivizyu-agi mačči d aḥras ad tt-ḥersen, ad tt-ṭṭfen gar ifassen-nsen. ad tekcem ad tennerni ar zdat, Leqbayel ilaq ad d-gren tiɣri, xaṭer yella ttawil i s ara ṭṭfen neɣ ad d-cetkin. Ilaq ad neddu ar zdat, mi ilaq ad nettak ttbut. Mačči Leqbayel kan i yettxelliṣen, mačči d timaẓẓagin, winna dagi ad njebbed deg-sen kan, wa sen-neqqar qqimet di lehna. I tura ami nekni, cci-agi nfud-it aṭas. Zik-nni xeddmen medden tiwizi, ttmawanen medden s wannect-agi i d-kkren imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ. Mi di tura atan tbeddel ddunit, tura kulci électronique. Ṣafi, ilaq ula nekni ilaq ad naẓ ar zdat, ilaq ad necbu medden. Awi-d ukan ilaq ad ilint rradyuwat, ilaq ad ilint les télévizyuwat, ad ilint tidukliwin. Akka, win ibɣan tamaziɣt, ilaq cci-agi, ilaq ad t-naweḍ, ilaq ad nili deg-s. Yeɛni akka ad nṛebbi arraw-nneɣ ɣur-s, ala tili-agi dɣa rrbeḥ a tafat, ad slen i teqbaylit, amek tebɣiḍ ad issinen taqbaylit, ma ur nesɛi ara la tili teqbaylit deg yexxamen-nneɣ. Ass-agi d tiwizi. Voilà. Beaucoup plus. Ah, qqaren-as Leqbayel, mi teṭṭfeḍ nnif zzenz aɣyul-ik. Ah, tanemmirt-im a weltma. Wid ara iɣennin, nettwali-ten anda nniḍen, nettruḥu ɣur-sen anda gala nniḍen. Mais ass-agi, nusa-d spécialement, d astewiz akka d-qqareɣ, ilaq ad nɛawed la chaîne-agi. Iqbayliyen, si ttqdim n zzman, ur sɛan ara akk allalen nsen. Ssexdamen kan, ma yella ṣaḥen-ten-id wallalen n wiyaḍ, ahat yewweḍ-d wass anida taqbaylit ad tesɛu un moyen s wayes, yeɛni, ara d-tessufeɣ ṣṣut-is s yiman-is. Ar ɣur-i ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Yeɛni tɛeṭṭel mma-s. Nerǧa wigad yesɛan iṣurdiyen ad kkren i ccɣel-agi, ugin ad kkren. Ur ten-terni ara temsalt. Sya ar din, acu i iḍerrun? Atan qrib ad ɣ-snegren, qrib ad ɣ-squccen. I wacu akka i d-nesker asenfar-agi n tilivizyu, u nebɣa, aql-aɣ di tmanya yid-neɣ deg-s, nebɣa ad t-id-nerr deg irebbi-nwen. Nwen akk a Leqbayliyen, mačči ḥaca-nneɣ. Nekni nebɣa ad nerẓ kan asalu. Nefka-d kan tazwara. Meɛna d kenwi ad tt-ikemmlen akken ma nella nemyawan fell-as. Abrid yenǧer ɣer zdat, ur d-qqim deg imeslayen. Ugur i d-yusan nerna-t, ad t-nezger ɣas yessawen. Abrid yenǧer ɣer zdat, ur d-qqim deg imeslayen. Ugur i d-yusan nerna-t, ad t-nezger ɣas yessawen. Aql-aɣ irgazen n lxalat, ay arrac imaziɣen. Aql-aɣ irgazen n lxalat, ay arrac ideflawen. Aql-aɣ irgazen n lxalat, ay arrac ideflawen. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen i kunwi. Taqbaylit-nneɣ d tamerkantit. Aṭas icennayen, aṭas imyura, aṭas imedyazen. Mačči d yiwen, xas ma ulac-iten gar-aneɣ, awal-nsen nettawi-t-id. Ad t-id-nini kan i tin i d-yettasen mebla ttiɛad. A tin i d-yettasen mebla ttiɛad. A tin i yettẓurun ur fhimeɣ werɛad. A tin i yessefraḥen azal-im izad. Ad nessiwel i tcennayt nniḍen, tin i yezzuzunen ṣṣut-is ḥninen, tin yecnan tayri, tin yecnan lefraq, tin yecnan timetti. Tessawel ay afrux-iw, tessawel a taqbaylit, tenna-yawen semḥet-iyi. Afus ameqqran wa s-nessiwel i Malika Yami. Ur d-ufiɣ ara taqbaylit ay d isem-im, aẓar yettabaɛ tara, nuda ur yelli lmetl-im, am kemm ur d-ufiɣ ara taqbaylit ay d isem-im, aẓar yettabaɛ tara, nuda ur yelli lmetl-im, am kemm ur d-ufiɣ ara. Atan enfin. Ah, yerna melḥit. Ɛawdemt-d une fois. Parce que c'est beau. Voilà. Gar unebdu d nnisan, la jebbden wussan, yugi wul ad yesteɛfu. Ṛwiɣ tigad iseqqan, xerben-iyi wuḍan. Ayen ay ixef-iw, rfed asefru. Here we are. Le monde il est fou, a xali Slimane, et tout le monde s'en fout. Chacun ses problèmes. Le monde il est fou, a xali Slimane, et tout le monde s'en fout. Chacun ses problèmes, a xali Slimane. Iɣurr-aɣ zzman, a xali Slimane. Iɣurr-aɣ zzman. Tanemmirt. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nsiwel i ucennay nniḍen. Ad s-nsiwel i win akken tugi ad teǧǧ tranquille. Aha a Lɛerbi, afus i Wakli Dri. Nniɣ-am ad teḥḍrem i tabbaḍ Rebbi, lawn-is aṭas fragile. Anwi? Wayo! Yafan di presque dici, yettu Bgayet dici. Nniɣ-am ad teḥḍrem i tabbaḍ Rebbi, anef-as Lɛerbi tranquille. Nniɣ-am d taqbaylit tabbaḍ Rebbi, ul-is aṭas fragile. Anwi? Qqimet kan dagi, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ad nsiwel i yiwen ilemẓi nniḍen yesɛan ṣṣut cebḥen, Ɛmiruc yid-wen, afus! Fkiɣ-d tfuk targit-iw, fkiɣ lɛehd alma mmuteɣ. Ur ttuɣ taqbaylit-iw, anda ddiɣ yis-s ad zuxxeɣ. Ukiɣ-d tfuk targit-iw, fkiɣ lɛehd alma mmuteɣ. Ur ttuɣ taqbaylit-iw, anda ddiɣ yis-s ad zuxxeɣ. Yis-s ad slemdeɣ tikti-w, axṣim yis-s ara t-qableɣ. Ad tt-id-ǧǧeɣ i warraw-iw, d lsas-iw ur ttnekkireɣ. Yis-s ad slemdeɣ tikti-w, axṣim yis-s ara t-qableɣ. Ad tt-id-ǧǧeɣ i warraw-iw, d lsas-iw ur ttnekkireɣ. Yiwwas di targit ruḥeɣ, ẓriɣ-d akk widak yefnan. Lwennas i d-mlaleɣ, iseqsa-yi-d wi k-ilan. Yenna-yi aẓ-d ad k-mleɣ, amek ara tkemmlem ussan. Teẓram ɣef acu d-mmuteɣ, ttmektit-d wid i ken-iǧǧan. Yenna-yi aẓ-d ad k-mleɣ, amek ara tkemmlem ussan. Teẓram ɣef acu d-mmuteɣ, ttmektit-d wid i ken-iǧǧan. Merci. Bla ma ssukkseɣ awal, ad siwleɣ i ucennay nettraǧu Zeddak Mulud yid-wen. Di Tizi Wezzu ay yettru uzzu, di Tizi Wezzu ay yettru uzzu, alɣem yetthummu, Taɛrabt ad tcennu, urar ad t-neḥmu, urar ad t-neḥmu. A Teqbaylit! Yiwen akken i d-yuki, ccuruq yeldi, yiwen acenfir yuli, ar deffir yezzi, yiwen a yettbibbi, a yiwen d askani, wa yesned yettgani, aleɣ-is di lbari. A yiwen a yettleɣwi, yiwen ibarerri, yiwen qenduri yettazzal ɣer lǧameɛ, yiwen d arɣali ar lǧamiɛa, yiwen a yettwali ur d-yennegra, nekkni nettwali ur d-nennegra. Dagi lwali yella, ur d-qqareɣ ara lwali ulaḥed, yella lwali. Ad yerẓ Rebbi imcumen. A Rebbi irfed issusu. Ah, ya Xalfa! Sebḥan Rebbi ɣbel isem-iw deg wul-ik ur Azru Rebbi lexdayel azruzu. Tamuɣa i d-tewwi tzeqqa, terna lqermud s ufella. Tamuɣa i d-tewwi tzeqqa, terna lqermud s ufella. Aḥlil a gma, ass-a nemẓer deg Rebbi i gma. Aḥlil a gma, ass-a nemẓer deg Rebbi i gma. Ay asaru, cakka iɛud ɣay yeḍru. Akka tdukla. Ay asaru, Rebbi lexdayel azruzu. Ay asaru, mačči akka iɛud ɣay yeḍru. Ay asaru, Rebbi lexdayel azruzu. Tageṛṛubt taseɛdit. Tageṛṛubt ad nerbeḥ fell-as, ad ɣ-d-tawi lehna, ad ɣ-d-tawi ṣṣeḥḥa. Yakk, am win meẓẓiyen, am win meqqren. Ay asaru, mačči akka iɛud ɣay yeḍru.